Hills Leader Conference atum pen Mukoilum along kangdang amei kangnipon. Kareng constituency angkang Mukoilum pu adim along All Party Hills Leader Conference mate chihek pen APHLC rat chari asong pen kangdang amei kangnipon. Bangso amei along bang 35 sose BJP lapen Congress klembangphu atum APHLC asong along chepa-okdun. BJP Congress atum Council kachari kechokche alam penang chethanpon, lasi kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along All Party Hills Leader Conference aphan ador keso avote joksi APHLC aphan pehaipon nangpo puta rat aphan than pachinipon. Lason apharsi ni along alam, Langpin, Langpin along pen, Terang Langsi a-PS pen nangchepangdun lahelo. Rensing Chinthong, Congress pen, lapen Dominic Ronghang, alangli sitame Congress pen, lapen Darsing Phangcho, alangli sitame Congress pen, lapen Ramsing Rongphar, alangli sitame Congress pen, lake Rokang kachithe pen, ning kethe kedodam pen, bang phli abangphu, Mukrang Langso a-PS pen, pini arni nangchepa-okdunlo. Ninghan te agar dhorom ta rimni pujo hala Constitution Article 225 along ketok do hala ta. Ninghan dhorom ajat ta nanglerim long. Kopima ning kehang, halabangso dhorom nanglerim long pu hala non. So labangso 1969 Christian atum mali ta ason si hemprek kehang. Labangso ne komat along kelong Karbi Anglong. Ale kelong ke non Kopili along a-Bihari, Amreng along a-Bihari, Uttar Borbil along a-Bengali atum kali longlo ke non ta. Karbi atum kopilo kelong non. Nepal pen kerang atum si pini jadi. MAC a-ticket, a-constituency nangpi nangji pusi bang kepatun ita press meet lalu. Non Uttar Borbil along ason ke pini Bengali area. Karbi pu ke kachini avelo. Englong aso pu ke kachini avelo. Karbi atum ha Bangladesh pen 413 mekahai vangchot a-refugee atum asi pini abang ke isi a-constituency kehok nangji pusi abang ke council aphan lo pali-etlo labang ke. Mathatha. Halabangso adim along model village pu aphan abang 2018 aningkan Council Rongpi athai chala labang isi foundation stay dak kalong kini damlo ingpu dam-etlo. Nong ne sum damlo na. Nong ne sum damlo. Halabangso kesung ke komat aphanlo. Labangso refugee aphan raisi long-etlo. Council pen kamarsai pi-etlo. Sapu itum Karbi Anglong border kedo a-Karbi atum ko-an kesung. Kati tribal mate inglong atum Karbi atum kachesong. Kachesong nangpilo, netum ta non labang council along boreng sakuri kipi along abang ke netum amen adon pu kachesong si Tuliram Ronghang amephi aphoto arjan kekai. Lapen kaprek kaprek kedo arjan kaipiklo. Kosonsi lapu-an angdeng nangleroklo. Konat pen laso ajakong longlok ke. Lasi nelitum pulo. Ahok. CEM Tuliram Ronghang kehai aphan nelitum ta kroikre. Alangli kechokche chethan do. Sita non-tribal mate inglong aso kalidet atum dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangkejongdunji ta ajakong ta ave. Labang ke nelitum teng nangkoklo. Nanglitum dak council chokche lele pu nangkejongdunji aron ave, boreng avarsai nangkehangdunji aron ave. Pubai phli sita alangtum dak ke pini arni ke alangtum kachesong ajakong abang ke chelongloklo. Pi apotlo, athema dak ta aning kepathe atum dokok pulo. Aning kepathe komatlo. Hala phelangpi along tovar kaselamji aphan long-e kesom lo ke di. Hala selam bo pute pun som chokot pine apu ap. Hala so ari tu ketipet itu ha. Long-e kesom ahut. CEM Tuliram Ronghang si damlo. Amat halaso ahut along along pen eviction keklem lo di, eviction keklem laso ahut klem ulo. Amatsi haladak kedo hala Bihari akhei atum bon alanglitum abang pudunlo, sir, netum karjulong ke nanglitum dak pen eviction mate nangtharli phut pusi karjulong. Lasi koson laso alam abang ke ko. CEM Tuliram Ronghang kethakdun abang ke. Phereri, phereri. Phereri, phereri, netum do. Halahai ke bang pachethang taplo pusi parchak dunthu. Lasi dak komatne, komatne atum karchak atum do, kalana atum dokok pusi lapu-an angdeng ta nangleroklo. Non abang ke Gorkha akhei atum ta dak abang ke pansi pherangke amei phadunlo, alangtum kipu kopilo, non ke netum aphan ta MAC anghoi ke nangpipon nangpo. Ticket nangpipon nangpo, election pahai nangpo. Anke hangdun pangchenglo. Lake pirthe aron lo domali to. Penap penap di jongsi netum ha Tamil Nadu pen, Tamil Nadu pen, Tamil akhei atum aphan dak bang 2000 vandet dak pangithirlo. Pulo tangte pini nanghanghedet tahai, penap nanghanghedet tahai. Ta ningkan pho ningkan kerap ke, netum aphan ta ticket nangpo, netum aphan ta MAC seat nangpo puke nanghangdunpo lake. Lasi non netum tengthiphi, khangthiphi. Campaign puta lason hala kaprek kaprek party atum campaign ason kali. Nelitum abang ke la vote kachohang pu lason amei kali, kali ahokpet abang ke. Nelitum ke ningkan arjon ta ingtonte. Maithai ke kedolok kedamlok. Nelitum abang ke karlen nang kopilo cherok tok amei pu ta. Te hala Karbi pen tribal arat atum APHLC aphan vote pinangji pusita kopi pusi pinangji. Lapen BJP aphan vote pinangne pusita kopi pusi pinangne. La awareness cherok tok. Monit atum along knowledge abang kachini abang ke donangji. Ingtingthip pensi vote pipo abang kalidet nangji. La BJP atum ason la election apor te dampo, pu hor ok ron kakraipo, la helo. Ta ningkan arjon ke lapu helo keme, lapu helo kangjang, lasonsi klem nangpo pu. Knowledge kiki lo, lo along, constitution along kopisi ketok ma kethanpo ke asap ta ave. Dovai chihibar nangphan ta ave mati. Thanthe. Lake APHLC asong atum si non ke arong atok ano kedam abang ke lahelo. Nelitum hala election along kehai abang ke lake isi alam lo. Sitame netum karlen abang ke rat atum kechengsi abang ke chini nangnang, chini paphrang nangnang. Aron atang kopilo dak do. Labang chini paphrang nangnang. Nelitum karlen abang ke lahelo.